khoai pak, khoai mak. Al-Khalaf. Itu aidatun minal Madinah, lop dari Madinah. Adrakatha maniyatuha fit tariqi. Mendapat akan dia, akan Aminah, oleh matinya ถึง ครบ อายุ Fit tariqi, pada jalan, ก็เป็นอันว่า Aminah ตายกลางทาง ตายกลางทาง Famatat, maka mati ia, ia itu Aminah bil Abwabi, dengan Abwa, bil Abwa'i, dengan Abwa, ตายที่ Abwa. หมายเลข 1 ก็ตาย ยังมา Qaryatun baina Makkata wal Madinah, iaitu บ้านหนึ่ง ระหว่าง Makkah กับ Madinah. Wa hiya aqrabu ilal Madinah, iaitu แค่ แต่ว่า แค่ กับ Madinah. นะ ระหว่างทาง ตายระหว่างทาง ระหว่าง Makkah กับ Madinah, แต่ว่า แค่ กับ Madinah ตรงนั้น Abwa. ระหว่างนี้ก็ เขาทำทางใหม่แหละ มันไม่เข้าทางนั้น แต่ก่อนไปทางนั้น ไป Madinah ก็ไปทางนั้น นะ Wa umruha, หมายความว่า อายุของ Aminah ตอนนั้น อายุเท่าใด นะ Wa umruha salasina sanatan. อายุตอนนั้น อายุของ Aminah ก็ อายุ 30 ปี Nabi ก็ อายุ 5 ปี Nabi อายุ 5 ปี Aminah อายุ 30 ปี อายุ 30 ปี Fahadanathu, มันก็ตกลงว่า Nabi นั้นอยู่กับใครล่ะที่นั่นนะ Fahadanathu Ummu Aimanin, maka mengasuh akan dia, akan Nabi แล้ว เป็นอันคนดูแลละ mengasuh นะ คนดูแลละ Ummu Aiman, oleh Ummu Aiman ละ คนดูแล Nabi ภายหลังจาก Aminah ตายก็ Ummu Aiman. Wa kafalahu jadduhu Abdul Muttalib, dan memelihara akan dia เป็นคนอาบน้ำให้ ได้ให้ซักผ้าซักเสื้อให้ ได้ให้ตอนนั้น mengasuh. Wa kafalahu, dan memelihara akan dia, akan Nabi, oleh neneknya Abdul Muttalib, เป็นอันว่าคนเดียว คนรักษาดูแล ให้นมให้น้ำนะ ให้ข้าวให้นู่นให้นี่ก็ได้ Abu Talib คนชรา คนปกป้อง Nabi. Wa raqqa lahu riqqatan, dan kasih ia Abdul Muttalib baginya, bagi Nabi, riqqatan, sebagai kasih, เป็นอันว่า Abdul Muttalib รักกับ Nabi รักสุด รักที่สุด Lam tu'had lahu fi waladih, tidak ditahu akan dia, tidak ditahu akan dia akan kasih. Nah, bagi Abdul Talib pada anaknya, หมายความว่ารักเหลือแต่ลูกเองแล้ว รักหลาน รักเหลือแต่ลูกเองแล้ว นะ ไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยรู้กันที่ว่ารักมันคือ รักจริงๆ รักบอกไม่ถูก Lima kana, karena barang yang ada dah ia barang, yazharu alaihi, zahirlah atasnya, atas Nabi Muhammad. Mimma, bayan มาจาก ma, ma kana. Itu nak kata lima kana yazharu alaihi, ala Nabi Muhammad. Mimma, daripada barang, yadullu ala anna lahu, menunjuklah ia barang, Atah bahwasonyo baginyo, bagi Muhammad, شأنا عظيما في المستقبل, iaitu kelakuan yang besar pada masa lagi akan datang. เพราะ ที่ อับดุลมุตตลิบรักแรกนะ เพราะเห็นนบี อบูตอลิบเห็นเหตุการณ์ว่าเด็กนี้นี่ ใหญ่ขึ้นมานะ ต้องเป็นคนใหญ่แน่ ต้องเป็นคนดีแน่ ในอนาคตนะ มันก็แลแมะยัง เคร็ดปัญญังนั่น เคร็ดยัง อับดุลมุตตลิบเคร็ดแล เคร็ดนะ ว่าเด็กนี้ต้องเป็นดีในข้างหน้า وكان dan adalah iyo, iyo Abdul Muttalib, يكرمه mulia iyo, iyo Abdul Muttalib akan Nabi. Nah, Abdul Muttalib ก็ให้เกียรติกับนบี غاية الإكرام sehabis-habis memuliakan. หมายความว่าสุดขีดว่านั่นแหละ มาให้เกียรติกับนบีอย่างสุดขีดเลย ให้เกียรติกับนบีอย่างสุดขีด ตัวใจ ولكن لم يلبث عبد المطلب, dan tetapi tidak berhentilah Abdul Muttalib แต่ว่าไม่ช้าไม่นาน นะ อับดุลมุตตลิบ أن توفي bahwa mati iyo, iyo Abdul Muttalib, بعد 8 سنوات من عمر الرسول, kemudian daripada 8 tahun daripada umur Rasulullah. หมายความว่านบีได้ 8 ปี อับดุลมุตตลิบก็ตายแล้ว นะ ว่านบีได้ 8 ปี อับดุลมุตตลิบตายแล้ว นะ Iaitu Nabi itu أن توفي بعد 8 سنوات. بعد 8 سنوات iaitu ในปีช้างแหละ ในปีอับรอฮะบุกบัยตุลลอฮ์ ปีนั้นพอดี นบีเกิดปีนั้น นบีเกิดปีช้าง นบีอายุได้ 8 ปี อับดุลมุตตลิบตาย فكفله maka mensanggup, maka melera akan dia, mensanggup akan dia, akan Nabi. คนรับผิดชอบนบีแล้ว หลังจากอับดุลมุตตลิบตาย ตุ๊ชายแกตาย شقيق أبيه adik sebapak dan seibu. Adik sebapak dan seibu, maka itu น้องพ่อเดียวแม่เดียวกับป๊าของนบี ก็ดอก شقيق، شقيق ภาษาอาหรับว่า شقيق iaitu น้องพ่อเดียวแม่เดียวกับป๊านบี فكفله maka melera akan dia, akan Nabi, oleh شقيق أبيه, oleh adik sebapak dan seibu bagi bapaknya, Abu Talib, ชื่ออบู ตอลิบ อันนี้สองคนพี่น้องกับป๊านบี พ่อเดียวแม่เดียว فكان له maka adalah baginya, bagi Nabi. فكان maka Abu Talib bagi Nabi رحيما kasih sayanglah, รักกับนบีแล้ว อบูตอลิบก็รักแล้วกับนบี รักอย่างแรง وعليه dan atasnya, atas Muhammad, غيورا cemburu. นะ ใครมาเล่นกับหลานก็ไม่ได้ นะ cemburu หึง Itu nak kata dia, ใครมาหยอกหลาน มาทุบหลานไม่ได้ จะเอาหลานไปโน่นเอานี่ ไม่ให้ ไม่ให้ไป นะ ถ้าแกไปด้วยไม่เป็นไร นะ Itu غيورا มันหึงเลย หึง ไม่ให้แกไปไหน وكان dan adalah وكان أبو طالب مقلا من المال Dan adalah Abu Talib orang yang sedikit dah harta. เป็น anak Abu Talib แล้วเป็นคนจนละแกนะ เอาไม่ได้ แต่ชอบหลาน เลี้ยงหลาน หาไม้เบี้ย ไม้ปัด فبارك الله له في قليله. Maka memberi berkat oleh Allah bagi Abu Talib في قليله، في قليل المال. ทั้งๆ สมบัตินิดนึงก็จริงนะ แต่ว่าค่อยทวีขึ้น ค่อยดีขึ้น ดีขึ้นนะ พอหลังจากเลี้ยงนบี وكان الرسول صلى الله عليه وسلم, dan adalah Rasul sallam في مدة كفالة عمه, pada masa melera bapa ponakannya. นะครับ ตุนรอซูลุลลอฮ์ ในขณะอยู่ในการคุ้มครองของป้าสูของแก مثال القناعة, yaitu umpama qanaah. Anu umpama qanaah yaitu قدوة القناعة. เป็นการนะ เป็นการอะไร พอเพียงในการอะไรกัน bagi memadai เป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างของการกอนาอะห์นะ รอซูลุลลอฮ์อยู่ในการควบคุมของป้าสูของแกนะ เป็นตัวอย่างของการกอนาอะห์นะ หมายความว่าอย่างไรกินนั้นน่ะนะ ไม่ใช่ตาลม มันจะลาบตาหล่อไม้ والبعد atas misalnya, والبعد عن السفاسف, dan jauh daripada yang keji-keji, และก็ไม่ทำของที่ว่าชั่วๆ สกปรก สกปรก ของละไม่น่าแล ไม่น่าแล ไม่ทำ ไม่น่า التي يشتغل بها الأطفال عادة, yang berbimbanglah dengan dia, dengan safasif, oleh budak-budak pada adat. Maka เด็กทำแหละ ของที่ไม่ดี ไม่ดี เด็กทำ ภาษาเด็กนั่นแหละ กิริยาไม่เด็ก แต่ว่านบีน่ะไม่ทำ นบีของที่ว่าสกปรก สกปรกนะ ของที่บายอ บายอ ที่เด็กเล่น เล่น เล่น มาดีไม่เล่น كما ورد، كما روت ذلك أم أيمن حاضنته. Seperti meriwayatkan akan demikian itu akan كون الرسول مثال القناعة والبعد. นะ นบีเป็นตัวอย่างของกอนาอะห์นะ oleh Ummu Aiman, Ummu Aiman เป็นผู้รายงานว่านบีน่ะไม่ทำจริง ของที่สกปรก สกปรกไม่ทำ และก็เป็นตัวอย่างของการกอนาอะห์ อย่างไรกินนั้น Itu Ummu Aiman เป็นผู้บอก حاضنته, pengasuh Nabi. คนที่อาบน้ำซักผ้าให้นบีกัน itu Ummu Aiman. فكان, maka adalah ia Muhammad, إذا أقبل, apabila berhadaplah وقت الأكل, waktu makan, เมื่อถึงยามกิน กินข้าว กินน้ำ ก็ว่าไป جاء الأولاد, datanglah oleh budak-budak, yaitu anak Abu Talib, ลูกของอบูตอลิบนะ พอถึงเวลากินก็มาก็ลูกของอบูตอลิบมัน يختطفون, menyambar mereka itu มึงช่วย กูช่วยนั่นแหละ มึงหยิบ กูหยิบนะ ภาษาเด็กนะ ละเลิน หยิบนู่นมั่ง หยิบนี่มั่ง หยิบตองนั้น ตองนี้มั่ง ตองนู่นมั่งนั่น Itu جاء الأولاد يختطفون, menyambar mereka itu, وهو, dan yaitu Nabi, قانع, redha, Nabi kan redha. เอาละ ช่วยเอาไป กูกินดอกฮิตไม่ปลือ ได้ดอกฮิตก็ไม่ปลือแล้ว นบีนะ ไอ้โน่นหยิบ โน่นหยิบ นั่นหยิบ นั่นนะ بما سييسره الله له, dengan barang, redha, redha dengan barang yang memudah baginya, bagi Nabi, Yang memudah akan dia, akan ma oleh Allah bagi Nabi. Nah. Dah tak nyang lah. Au ba. Nabi maleng lah. Nah. Nyang tak ada kat kinda kan. Betul. Faham aja ya? Faham aja. As-safaru ila Syami. Safar ke Syam. Pai เมือง Syam. Pai Syria. Falamma balaghat sinnuhu alaihi salam isnatai asyarata sanatan. Dan tatkala sampailah umur Nabi 12 tahun, เมื่ออายุ นบีได้ 12 ปี arada ammahu, menghendakilah oleh pok menakannya, iaitu Abu Talib dia ni. Nah, pak su ของแก wa kafiluhu, dan kafil yang melahirkan Nabi, atau kata ammuhu. Nah, pak su แก จะไป lah, จะไปเดินทาง as-safara, akan safar, จะเดินทาง เดินทาง ไป lah. Bitijaratin, dengan perniagaan โดยไปเอาทรัพย์สินค้าขาย ที่เมือง Syam, มาลบมา Makkah นี่นะ ila Syam, ที่ไปนู่นนะ ที่นู่น ของหยังล่ะ ของมากที่นู่น ลูกไม้ลูกอะไรมาแต่นู่นเป็น ลูกไม้แต่ Makkah มาแต่นู่น มาแต่เมือง Syam เมือง Makkah อะไรมันขึ้นละมา ปลูกอะไรไม่ได้ Fasta'zamar Rasulu sallallahu alaihi wasallam firaqahu. Maka membilang besarlah oleh Rasulullah akan bercerainya, bercerai pok menakan. Maka Abu Talib dia itu, nah, Nabi ก็น้ำตาตก น้ำตาเล็ดเลย Pak su แก จะไปนู่น ทิ้งนบีที่ Makkah คนเดียว นะ ก็นบีก็น้ำตาตก น้ำตาเล็ด itulah bilang besar. Allah, faraqqa, maka belaslah, maka kasihlah ia ammuhu lahu lirrasul. เป็นอันว่า pok menakan Abu Talib เดี๋ยวนี้ ก็เอ็นดูลาวเลย เอ็นดูลาว ลาวน้ำตาตก น้ำตาเล็ด นะ อยู่คนเดียว Pak su จะไปกันนู่น จะไปค้าขาย ก็เอ็นดูลาว Fa akhadhahu ma'ahu, dan ambil ia Abu Talib, ia ammahu lah, akan dia, akan Muhammad, ma'ahu, ma'a ammu, ที่พาไปกันเลย ตกลงพาไปด้วย พาหลานไปกอย Wa hadhihi rihlah. Ini การอพยพ อันนี้ Hiyar rihlatul ula, iaitu berpindah kali yang pertama, ini ครั้งแรก นะ ครั้งแรกที่ itu Nabi อยู่กับ Abu Talib. Abu Talib ก็พาไปกัน Walam yamkutsu fiha illa qalilan. Dan tidak berhentilah mereka itu. Nah, พวก berniaga dia lah, buat dia ค้าขาย ไปกับ Abu Talib lah. Fiha, fi rihlatil ula, illa qalilan, ก็ไม่นาน ไม่นานนะ ไปอยู่ก็ไม่นาน นะ พอถึงไปที่เมือง Syam ไม่นาน Wa qad asyrafa ala rijalil qafilah, dan sungguhnya berhadaplah, memandanglah, memandang แล จ้องแล ala rijalil qafilah, atas laki-laki qafilah, iaitu พวก unta berniaga dia lah qafilah. พวกที่ขี่อูฐมาแต่เมือง Makkah นะ นะ ขี่อูฐมาแต่เมือง Makkah. Itu rijalil qafilah. Wa hum bi qurbi Busra. Dan mereka itu rijalul qafilah dengan hampir ke เมือง Busra, iaitu qaryatun ala hidati بين بلاد الشام وبلاد العرب yaitu ระหว่าง Syam กับเมือง Arab กับเมือง Makkah มาอยู่เขตตรงนั้น มาอยู่ตรงนั้น وهم بقرب بصرى นะ أشرف นะ โอ้ fa'il นี่ بهير الراهب เป็น fa'il ของ أشرف. Memandanglah atarian kafilah, وهم بقرب بصرى, oleh بهير الراهب, oleh Bahir Rahib. Ya. Oleh orang itu adalah, oleh Bahir, iaitu nama orang, oleh Bahir. الراهب yang beribadat, yang buat ibadat. Itu rahib untuk ibadat lah. ก็บังเอิญ ก็จอง itu มาแล เลย Rahib itu Bahir แล มาแล นะ เห็นนบี เรียกว่าไงล่ะ ฮะ Bahir แล เห็นนบีนั่น فسألهم maka menanya ia Bahir akan mereka itu, akan Yahudi แล ถามพวก Yahudi. عما رآه daripada barang yang lihat ia, ya, ia, فسألهم maka menanya ia Bahir, هم akan ahli Busra ni dia, iaitu พวก Yahudi ตอน พวกนั้น Yahudi มั่ง Nasara มั่ง عما رآه daripada barang yang lihat ia Bahir akan dia, akan ما في كتبهم المقدسة pada kitab-kitab mereka itu yang dibersihkan. Ini หนังสือนั้น Yahudi นะ หนังสือ Taurat, หนังสือ Injil. من بعثة نبي من العرب في هذا الزمان. Daripada diletakkan Nabi jadi Rasul dari Arab pada ini masa. Kerana ในรุ่นนี้ นะ เขาติดตั้งนบี Tuhan ติดตั้งนบี นบีมุฮัมมัด นบีจากคนอาหรับ เป็นรอซูล فقالوا maka berkata mereka itu Yahudi, إنه النبي نبي من العرب لم يظهر الآن. Tidak zahir ia Nabi bagi sekarang. Maka Nabi Muhammad ไม่มีที่ตอนนี้ ไม่ถูกแต่งตั้งเป็นรอซูลที่ตอนนี้ ไม่ وهذه العبارة dan ini ibarah, iaitu ini soal ถามกันเลย ถามมึงถามกูกัน นะ ตอนใดกันนี่ นบีอาหรับจะมาตอนใดกันนี่ นะ พวก Yahudi แหลงกันแต่เขา itu كثيرا ما dan ini ibarat كثيرا ما banyak benar. Benar. كثيرا ما كان ينهج بها أهل الكتاب. كان yang adalah ينهج yang rajin dengan dia ini ibarat oleh ahli kitab من يهود ونصارى, daripada Yahudi dan Nasara, kaleng-kaleng. พวก Yahudi แหลงกับ Nasara ตอนใดนี่ นบีอาหรับจะมาถึงตอนใดนี่ قبل بعثة الرسول, dulu daripada rajin cakap. ينهج nama kan rajin แหลงกัน Dulu dah bangkit Nabi, ก่อนที่นบีเกิด นะ แหลงกัน แหลงมึงแหลงกู ถามมึงถามกู فلما جاءهم ما عرفوا, maka tatkala datanglah akan mereka itu, akan ahli kitab, ما عرفوا, nah, oleh barang yang tahu mereka itu, กับของกับรายการที่เขารู้จากหนังสือของเขา หนังสือ Taurat, Injil. كفروا به, mukufur mereka itu dengan Nabi. Ha, badan. แต่ก่อนอาจแหละ อาจ นะ พอถึงวันมา ไม่เอา บางวัน ไม่เอา فلعنة الله على الكافرين, maka laknat Allah atas orang kafir. Nah. Ngong je. Harbul Fijari, iaitu perang Fijar, perang jahat. Makna Fijar jahat. Darilah teko dia perang Fijar เพราะสงครามในเดือน Haram, ในเดือน Tuhan ห้าม นะ Itu nak kato dio เพราะสงครามเกิดขึ้นในเดือน Haram นะ Duean Haram duean lain lah. Iaitulah salasatun saddun wa wahidun fardun. Nak kato duean Haram. Upama, iaitu salasatun saddun wa wahidun fardun. Nak kato duean Haram, iaitu 3 เดือนติดๆ กัน 3 เดือนติดๆ กัน kato duean Haram, iaitu Zulkaedah, Zulhijjah, Muharram, 3 เดือนติดๆ กัน Wa wahidun fardun, และเดือนหนึ่งอยู่แต่มัน คือเดือน Rajab. Duean Rajab, duean ที่ปนมาซื่อนี่ นั่นก็เรียกว่าเดือน Haram นะ เพราะเขาเรียกว่าเดือนสงคราม Fijar, สงคราม jahat เพราะบ่นี้สงครามในเดือน Haram นะ Iaitu ado duean Haram lah. Salasatun saddun wa wahidun fardun. 3 เดือนติดๆ กัน iaitu Zulkaedah, Zulhijjah, Muharram. แล้วก็เดือนหนึ่งอยู่แต่มัน เดือน Rajab. นั่นเขาเรียกว่าสงคราม Fijar. Falamma balaghat sinnuhu alaihissalam, dan tatkala sampailah umur Nabi isyrina sanatan, 20 tahun, เมื่อนบีมีอายุครบ 20 ปี Hadara, hadirlah ia Nabi harbal Fijari, akan สงคราม Fijar, นบีก็ไปด้วยกัน สงคราม Fijar. Wa hiya, dan iaitu harbul Fijar, สงคราม Fijar. Nah, สงครามชั่ว dio, สงครามไม่ดี dio. Wa hiya harbun kanat baina Kinanah, iaitu สงครามระหว่างพวก Kinanah. Nah. สงครามระหว่างพวก Kinanah. Wa ma'aha, ma'al Kinanah, Quraisyun, Quraisy, iaitu หมายความว่าร่วมหัวกับ Kinanah นั้น พวก Quraisy ไปร่วมหัวกันด้วย ร่วมหัวกันด้วย พวก Kinanah นะ ไปร่วมหัว itu ไปร่วมหัวกับ Quraisy, พวก Quraisy ไปร่วมหัวกับ Kinanah. Wa baina Qaisin, dan antara Qais. Nah, ini kabilah macam itu daripada kabilah daripada keturunan Nabi Ismail. Qaisin ni, ini เผ่าหนึ่ง มาจากเชื้อสายของนบี Ismail นะ Wa sababuha, dan sababnyo, sabab Harbul Fijar. เหตุมา สาเหตุมัน เรื่องมันคือ สาเหตุที่เกิดเรื่องสงครามนี่ Annahu, al-hal wa sya'nu. Kana lin Nu'man, adolah bagi Nu'man ibnin Munzir. Nu'man ลูกของ Munzir. Malikin Arabi, raja bagi Arab, raja Arab. Bin Hirah, dengan satu negeri. Bin Hirah หมายความว่าเมืองหนึ่ง Baldatun gharbul Furat, iaitu เมืองหนึ่งdi sebelah, iaitu sebelah matahari jatuh di Duk gharbi, gharbul Furat, ke เมือง Furat tu. เมือง Furat, เมือง อะไร Ke Furat ni, ke Iraq. Iraq ma. Idzan kata Nu'mani ibn Munzir Malikin Arabi, Badan. Badan macam itu Nu'man bin Hirah dengan satu negeri ada tijaratun, ada tijarah, ada perniagaan. Nah. มีของค้าขาย ทรัพย์สินค้าขาย Yursiluha, menghantar ia, ia Nu'man, akan dia, akan tijarah, akan ทรัพย์สินค้าขาย. Kullu amin, kulla amin, tiap-tiap tahun, ทุกๆ ปีแหละ นุอ์มาน ส่งของค้าขาย ส่งไป ส่งไปทุกๆ ปี ส่งไปที่ไหนล่ะ Ila suqi Ukazin, ส่งไปที่ว่า ke itu ตลาด ตลาด Ukaz, itu Taif tu, อยู่ที่ Taif. ตลาด Ukaz อยู่ที่ Taif. Suqun, suqun ไม่ใช่ sauqun ไม่ใช่ suqun. Suqun kanat ta'qiduhal Arab kulla amin. Iaitu kedai ตลาด yang adalah mengada akan dia, akan kedai oleh orang Arab tiap-tiap tahun. Lita'rida fiha tijarataha. Tijaratuha, supaya litu'rada, supaya dilintangkan padanya, pada suq, akan perniagaannya. Nah, เพื่อจะพาของไปขายกันที่นั่นแหละ ปีหนึ่งหนหนึ่ง ที่ Ukaz. ที่ Ukaz มา ปีหนึ่งหนหนึ่ง ไปขายของกันที่นั่น Lituba'a lahu, supaya dijual akan dia, akan tijarah bagi Nu'man. ก็ส่งของไป maka Nu'man ni พาของไป ส่งของไปที่ Ukaz นั่นแหละ ไปให้คนขายให้แหละ ภรรยาไม่ใช่ขาย ภรรยาขายเอง Wa kana yursiluha, dan adalah ia Nu'man menghantar ia, menghantar Nu'man akan tijarah fi amanin, pada aman. ก็หมาย ความปลอดภัยทุกที่แหละ พาของจากนี้ พาของจากนี้ไปกัน นะ ไปอันบายๆ ไม่มีใครขัดขวางอะไรมา Itu wa kana yursiluha fi amani rajulin, pada aman bagi laki-laki, zi min'atin, yang ada kekuatan. หมายความคนที่พาของนั่นคือคนที่ว่า มีอำนาจ เฮ็ด มีพลังเฮ็ด Wa syarafin fi qaumi, dan kemuliaan pada kaumnya. Liyujizaha, supaya melulus ia laki-laki akan dia, akan tijarah. Nah, พาไปเถอะ มารับคน เขารับคนชายคนหนึ่งแล้วพาของไปที่ Ukaz นะ ที่ Taif. Fajalasa yauman, maka duduk ia Nu'man pada satu hari. Maka Nu'man ก็นั่งในวันหนึ่ง Wa indahu anbiradu, dan di sisinya, di sisi Nu'man, Anbirad, ชื่อ ชื่อคนแหละ Ibnu Qaisin Al-Kinani, iaitu Birad นั้นลูกของ Qais Al-Kinani คน Kinanah เผ่า Kinanah เลยนี่ ลูกของมาละ นะ Wa kana, dan adalah ia Birad, فتكا, orang yang berani, คนกล้าหาญ คนกล้าหาญ นักเลง นักเลงนะ มีรอดในคนนักเลงอีกนะ خليعا, yang خليعا, yang dibuangkan หมายความ ที่ว่าเพื่อนไม่เอาแล้วนั่นนะ คนกล้าหาญเลย แต่ว่าเพื่อนไม่เอาแล้ว خلعه قومه, yang menghalau akan dia, akan Birot oleh kaumnya. หมายความ พรรคพวกไม่เอาแล้ว นะ พรรคพวกไม่เอาแล้ว คนกล้าหาญนะ แต่ว่าเพื่อนไม่เอาแล้ว لكثرة شره, kerana banyak kejahatannya. เพราะมันชั่วนี่มันมาเยอะ เล่นหมู่เล่นนู่นเล่นทุกสิ่ง นะ ดูความหมายละ وعروة عطف عن براد، وعنده عند النعمان عن عروة بن عتبة. นะ ตัวลูกของ Utbah. ก็นั่งแคร่ตรงนั้นเหมือนกัน Birot ก็นั่งตรงนั้นแหละ นั่งแคร่กับ Nu'man, ไอ้ตัว Utbah ก็นั่งตรงนั้นแล้วกัน الرحال yang sangat berpindah. ที่ไปไหนมาไหนก็ไปแข่งกันนี่ ไอ้ตัวกับตัว Urwah นี่ ไปนู่นไปนี่ ไปนู่นไปนู่น ไปนั่น สัญจรมันนั่น فقال قال النعمان من يجيز لي تجارتي هذه. Siapa yang meluluskan bagi aku akan perniagaan yang ini? ใครมั่งแหละที่พาของค้าขายนี้ไปให้กูนี่ นะ ใครมั่งที่พาของค้าขายของกูนี้พาไปให้ พาไปแทง Ukaz. حتى يبلغها عكاظ عكاظ ตัวก็ tanwin hingga mensampai ia man akan tijarah akan Ukaz. พาไปแทง Ukaz ใครมั่งนี่ ใครรับผิดชอบที่พาของกูนี่ ขับขึ้นค้าขายนี่ พาไปแทง Ukaz. فقال البراد kata Birod, พวก Kinanah, أنا أجيزها على بني كنانة. Aku melulus akan dia atas Bani Kinanah. กูพาไปให้พวก Kinanah พาไปให้อำเภอมันเองนะ อำเภอมัน فقال النعمان, maka kata Nu'man, إنما أريد من يجيزها على الناس كلهم. Aku menghendaki bahawa melulus ia, nah, aku menghendaki akan mereka yang melulus ia, ia mereka akan tijarah atas manusia semuanya. ไม่ใช่ กูต้องการให้คนทั้งเพนั่นแหละ ไปขายคนทั้งเพ ไม่ใช่ให้พวก Kinanah อย่างเดียว ไม่ใช่ ไปให้กับหมู่ทั้งเพ Itu Nu'man ว่า فقال عروة Urwah ว่า อันนี้พวกเผ่า Qais เลยนี่ พวกเผ่า Qais. أبيت اللعن ถ้าตั๋วทำปานนั้นดีนะ ถ้าตั๋วทำว่าให้คนทั้งเพ ไม่ใช่เฉพาะแต่พวก Kinanah ให้ขายทั้งเพ ขายทั้งเพ ใครซื้อก็ขาย فقال عروة أبيت اللعن, telah enggan engkau akan laknat. ถ้าว่าตั๋วทำปานนั้นดีเลย ตั๋วไม่ถูกแช่งเลย ไม่ถูกด่าเลย ตั๋วให้แต่คนให้กับพวก Kinanah อย่างเดียวก็ถูกด่าเลย หมู่อื่นด่า ในไม้นี้ไม่ค่อยด่าเลย ตั๋วทำปานนั้นก็ดีเลย أبيت اللعن, mengenggan engkau akan laknat. أكنب خليع يجيزها لك. Adakah anjing yang dihalaukan, nah, melulus ia akan tijarah bagi engkau? หมาที่ถูกหยิกนี่ ตั๋วจะรับคนนี้ อันนี้หมายความว่า Urwah ไอ้ Birod เดียวเลย หมาถูกหยิก เขาไม่เอา เพื่อนไม่เอา เพื่อนบ้านไม่เอาเลย أكنب خليع يجيزها لك. Adakah anjing yang dihalau melulus ia akan tijarah bagi engkau? Nah, tu Jibril bukun ni, nah, hai paham ah, tu jik. ไม่ได้ นึกว่ามา Jadi Urwah wajib lah. Wajib. Ma tu jik. Au ana ujizuha. Ini Urwah wa. Aku lulus akan dia, akan tijarah engkau. ฉันที่ปาไปให้ทรัพย์สินค้าขายของตัวนี้ ให้กับใครล่ะ على أهل الشيح อาตาส ahli syaihi, ya, ahli syaihi lah, yaitu nabatun anwa'uhu kulluha raihatut tayyibah, yaitu พวก itu ที่ว่า พวกที่ว่ามีพืชพันธุ์หลายๆ ชนิด ที่ว่ามีกลิ่นหอมอันนั้นนะ นั่นก็เรียก ahli syaihi, yaitu พวกที่ว่าปลูกผลไม้ ที่มีหลายๆ ชนิด ที่มีกลิ่นหอม อันนั้นก็เรียกว่า ahli syaihi, yaitu พวกที่ว่าปลูกผักปลูกพืช ที่ว่ามีกลิ่นหอม นะ ความหมาย Itu ก็เรียกว่า ahli syaihi, yaitu ahli tanaman lah. Ahli tanaman yang อะไร lah, yang itu berbau itu baik, ที่มีกลิ่นหอม والقيثوم dan qaisum, yaitu nabatun min nabatil badiyah, ya, yaitulah พืชพันธุ์ ที่เขาปลูกกันที่ในตามเหนือๆ แหละ Itu kata qaisum. Qaisum นั่นคือพืชพันธุ์ที่เขาปลูกกันตามเหนือๆ มากู ฉันให้หมดนะ ให้ทั้งเป็น ให้ชาวบ้านชาวเมืองกัน ให้ชาวบ้านชาวเมืองก็ให้เป็นนะ Itu Urwah wa. Min ahli Najdin, dari ahli Najdin. Ada ahli Najdin lah. Huwal murtafi' min biladil Arab. Yaitulah เมืองที่มี itu สูงที่น้ำทะเล คน An-Najdin. นะ Makkah ni kana Najdin Makkah. Taif ni Najdin bin. นะ Wa Tihamata dan Tihamah และ sebenar rendah หมายความว่า เมืองที่ว่าแค่ๆ กับชายทะเล เขาเรียกว่า Tihamah. Man khafada min sawahilil bilad al-Arabiyah. Minha yusamma Bahrain. Nah. Iaitu barang yang negeri yang terendah daripada negeri Arab. เมืองที่แค่ทะเล Faqala al-Birat, maka kata Birat, iaitu puak Kinanah ni, puak Kinanah. Awa tujizuha ala Kinanata ya Urwatu? Adakah engkau melulus akan dia, akan tijarah atas puak Kinanah, he Urwah? มึงจะให้พวก Kinanah กันเลย ให้พวกกูกันเลย มันเรือ He Urwah, มึงจะให้พวกกูกันเลย มันเรือ นึกออกไหม ฮะ นึกออกไหม นะ นึกออกไหม Qala ala Urwah wa 'alan nasi kullihim, dan atas manusia semua กูให้เป็นเลย ให้พวก Kinanah ก็ให้ พวก บุไน ก็ให้ ชาวสวนชาวนา ก็ได้ ก็ให้ ให้เป็น Fa asarraha fi nafsih, maka mesembunyi ia Birat akan dia, akan maqalah Urwah, maqalah Urwah. Maka fi nafsihi, pada dirinya. เป็นอันว่า กะญอบ เน่ง Birat หมายเรื่องอะไร เน่ง เน่งเฉย นะ เน่งในใจ เน่งในใจ وتربص له, dan menanti peluang ia, ฉวยโอกาส ถ้าฉวยโอกาส ถ้าฉวยโอกาส Birot ถ้าฉวยโอกาส له لعروة ถ้าฉวยโอกาส Birot ถ้าฉวยโอกาส ของ Urwah. حتى إذا خرج بالتجارة, hinggo apabilo keluar io Urwah, بالتجارة denge perdagange, mako Birot ni ถ้าฉวยโอกาส เพราะว่า Urwah ni ปาของค้าขาย ของ Nu'man dio ni. قتله غدرا, membunuh io, io Birot akan dio, akan Urwah. غدرا, atau jelok-jelok. Nah, จอง ๆ nah, จอง ๆ ฆ่า nah, จอง ๆ ฆ่า itu ฆ่า Urwah. Birot ฆ่า จอง ฆ่า Urwah. ฟังไหม ฟังไหม nah. ثم أرسلوا, nah. Ini ka, nah, พราก ๆ ni. ثم أرسلوا, kemudian menghantar mereka itu ashabu Birot, رسولا akan satu pesuruh, ภายหลัง กับ พี่น้องของ Birot นั้น ส่งข่าวไปเลย บอก ส่งคนไปคนหนึ่ง يخبر قومه كنانة, mengkhabar io, io rasul akan kaumnyo kaum Birot Kinanah, بالخبر dengan khabar. เป็นอันว่า ภายหลังแต่ฆ่าแล้วก็ นะ พรรคพวกของ Birot นั้น ส่งคนไปคนหนึ่ง ให้บอกกับ พวก Kinanah ว่ามันพาไปฆ่า Urwah แล้ว بالخبر ฆ่า Urwah นะ คนที่ปาของ itu ปาของ Nu'man เนี่ย เข้าใจ ฟังไหม นะ ยกเยก ยกเยก ตรงนี้ นะ แต่หมายถึงเรื่องที่ ويحذرهم قيسا قوم عروة, dan menakuti ia Rasul akan dia, akan begitu, akan kaum قيسا. Nah, itu nak kata dia, menakut ia Rasul akan kaum, akan قيسا, akan พวก Qais. ไปบอกแล้วว่า สูระวังหิต พวก Qais ของพวกของ Kinanah ที่มาทำร้ายสู นะ เพราะกูไปฆ่า พวก itu ไปฆ่า Urwah นะ โบมันก็ลุยกันแล้ว พวก قيسا itu قوم عروة, yaitu badan baca قيسا, yaitu พี่น้องของ Urwah นะ อันนี้ซอกแซก ซอกแซก นิดหนึ่ง หมายถึงเรื่องที่ وأما قيس, adapun قيس พวกของ Urwah เดียวแหละ พวก Urwah. فلم يلبث, maka tidak diam ia, nah, ia قيس พวกของ Urwah, بعد أن بلغها الخبر, kemudian dah sampai akan dia, akan قيسا oleh khabar, oleh ข่าว พอพวก قيسا ได้รับข่าวว่า Birot ฆ่า Urwah แล้ว أهمت لتدرك ثأرها, bahwa cinta ia, ia قيسا untuk mendapatkan akan balasnya, balaskan, balasnya, balas قيسا. Oh, ไม่ได้กันนั้น ต้องฆ่าลบแล้ว Birot นั่นมันมาฆ่าโบกูนั่นนะ ยกความหมายละ حتى أدركوا, hingga mendapat mereka itu, tengah-tengah พบกันแล้ว itu mendapat mereka itu قبائل قيس akan قريشا, wa Kinanata bi Nakhlata. Hingga menjumpa mereka itu Kaisan akan puak Quraisy dan Kinanah dengan บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อ Nakhlah, iaitu maudi'un baina Makkah wan Taif, iaitu บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อว่า ระหว่าง Makkah กับ Taif. Faqtatalu, ความหมายแล้ว Nyok-nyek, nyok-nyek ini. Maka berperang mereka itu, nah, สงคราม atau สงคราม di Nakhlah. Falammastaddal ba'su, maka dan tatkala bersangat talah oleh perang, พอบังเกิด สงคราม หนัก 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 Wa humiyat Qaisun, dan dimenang, dikuat akan Qaisun. Maka ทำท่า Qaisun ทำท่า ina. Qaisun พวกเผ่า Qaisun ทำท่า ina Kinanah. Ihtammat Quraisyun biharamiha. Berselindunglah oleh puak Quraisy dengan tanah haramnya, tanah haram bagi Quraisy. ก็พวก Quraisy ni, itu พวก Quraisy, พวก Kinanah ni แล่นขึ้นไป Makkah, แล่นขึ้น Makkah เพื่ออะไร เพื่อป้องกันตัว Wa kana fihim Rasulullah, dan adalah pada mereka itu, pada puak Quraisy, oleh Rasulullah. Rasulullah ก็อยู่ ที่นั่น เหมือนกัน นะ Summa inna Qaisan, kemudian bahasa Qaisan iaitu โบของ Urwah. Qalu, kata mereka itu, li khusumihim, bagi lawan mereka itu, iaitu puak Kinanah dan puak Quraisy. Nah, กับพวก Qaisan ni lain, กับพวก Kinanah dan Quraisy lain. Inna la natruku dama Urwata. Nah, bahwasanya kami ini tidak kami biarkan akan darah Urwah. Oh, ก็เป็นนั้นเรา พวก Qaisan แลง กับพวก khusum นะ iaitu Kinanah กับ Quraisy เดี๋ยวนี้ เราไม่ปล่อยให้เลือดของ Urwah เสียเปล่า Famau'iduna, maka tempat janji kami, เวลาสัญญาของเรา Ukazu, iaitu Ukaz, เขาบอกว่าที่นู้น ที่ Ukaz นั่นแหละ Aman muqbila, iaitu tahun hadapan, พวกปีหน้า ni. Wansarafu ila biladihim. Dan balik mereka itu Qaisan kepada negeri mereka itu. Yuharridu ba'duhum ba'dan. Menyungguh-nyungguh, menjon-jon. Menjon-jonlah mereka, setengah mereka itu akan setengah jon-jon. Jon กับพวกเขา ต่อพวกเขา Jon กัน ตอนเดี๋ยวเราไปกันนู้นกันนะ เราไปสงครามกับพวกนี้กันนะ ประมาณนั้น Falamma halal haulu, maka tatkala lalu oleh tahun, พอถึงปีแล้ว Jama'at Qaisun jumu'aha, menghimpunlah oleh Qaisun akan perhimpunannya, ก็รวมตัวกันแล้ว Nah, wa kanat ma'aha Saqifun, dan adalah sertanya serta kabilah Qaisun, พวก Saqif, iaitu พวก Taif lah. พวก Saqifun, ai bi Taif. พวก Saqif อยู่ที่ Taif. Wa ghairuha, dan lainnya, กันรวมกันตัว หลายๆ โบ lah. พวก Saqif มั่ง พวกไหน มั่ง Wa jama'at Quraisyun, dan menghimpunlah oleh Quraisy jumu'aha, akan kumpulannya, กันรวมตัวมากัน พวก Quraisy กันรวมตัวมากัน min Kinanah, daripada Kinanah, wal Ahabish, dan พวก Ahabish. อะไร Ahabish ล่ะ Ahabish คือ an jama'ah minan nas laisu min qabilatin wahidah. นั่นเขาเรียก Ahabish iaitu jamaah มาจากมนุษย์นะ ที่ไม่ใช่พวกเดียวก็ไม่ใช่ หมู่หนึ่ง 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 มันหลายหมู่เลย มารวมกัน มาเข้าข้างพวก กินานะ ความหมายละ ความหมาย Ini nyong nyeng, nyong nyeng ini. Kontong ni kemai. وهم, dan mereka itu, dan mereka itu. Nah. Habis. خلفاء قريش, iaitu khulafa Quraisy. Ada yang khulafa lah. Makna khulafa lah หมดสัญญา เป็นตายเป็นตายกัน เรื่องถอยไม่ถอยกัน ไอ้นั่นเขาเรียก khulafa khulafa แต่ว่ามันก็หมดสัญญาตายเป็นตายกันนะ เรื่องถอยไม่ถอย Habis itu khulafa Quraisy yang ikat janji tolong-menolong. Nah, ที่สัญญา ที่ว่า khulafa หมายความว่า yang ikat janji tolong-menolong เลย ที่ผูกมัดสัญญากัน ช่วย itu ช่วยเหลือกัน وكان رئيس بني هاشم, dan adalah ketua Bani Hashim, الزبير, Zubair bin Abdul Muttalib, ومعه, مع الزبير, إخوته, yang saudaranya, saudara Zubair. Abu Talib, Abu Talib ด้วย وحمزة والعباس وابن أخيه النبي الكريم. Nah, dan anak saudaranya Nabi yang Karim, Nabi เรา ni. وكان, dan adalah rais على بني أمية, atas Bani Umayyah, nah, حرب بن أمية, Harb ibni Umayyah. وله, dan baginya, bagi Umayyah, القيادة العامة, iaitu ketua yang umum, เป็นหัวหน้าทั่วไป لمكانه, kerana pangkatnya, pangkat Umayyah, في قريش شرفا وسنا, kemuliaan dan tahun dan umur. Meten. Kemudian kata dia, وهكذا كان على كل بطن من بطون قريش رئيس. Dan demikianlah atas tiap-tiap puak, itu بطن makna puak. من بطون قريش, daripada tiap-tiap puak Quraisy ada ketua yang หัวหน้า. ทุกๆ หมู่ ทุกๆ พวกในพวกอาหรับ yang หัวหน้า ไปเลย ثم تنازعوا حربا. Kemudian, nah, itu nak kata dia, تنازعوا, nah, menunai mereka itu akan perang. สงคราม maksudnya. สงคราม maknanya. Itu تنازعوا makna تبارزوا. Nah. فكان, maka adalah ia يوم الحرب يوما من أشد أيام العرب هولا. Satu hari daripada bersangatan hari Arab nisbah kesusahan. วันนั้นเป็นวันที่ว่าเดือดร้อนที่สุด แม้แต่นั้น فلما استهل فيه, maka dan tatkala dihalalkan, فيه, في ذلك اليوم, من حرمات مكة التي كانت مقدسة عند العرب. Nah, dan itu tatkala dihalalkan padanya pada demikian hari daripada kehormatan Makkah, التي كانت, yang ada oleh ia Makkah, مقدسة عند العرب, dibersihkan di sisi Arab. Nah, maka เมืองมักกะห์เป็นเมืองที่ว่าปลอดภัยจากการรบรา ไม่มีการรบรากันมา سمي ذا يوم, سمي, dinamakan dia akan يوم, akan ذلك اليوم, يوم الفجار, hari Fijar, hari jahat เขาเรียก วันชั่ว วันสงครามชั่ว นี่เขาเรียกสงครามชั่ว dia. Nah, betul. อยากเร่งนี่ คือแบบมัวเร่ง นะ وكادت الدائرة تدور على قيس. Nah. Dan hampirlah itu dairah kalah. Nah, dan hampirlah แผน تدور على قيس อาส Qais แผน หมายความว่า ที่เวียนรอบมาหาพวก Qais พวก Qais ทำท่าแพ้ สงคราม พวก Qais ทำท่าแพ้ حتى انهزم بعض قبائلها Hinggo kalahlah oleh setengah puaknyo, puak Qais. Puak Urwah ทำท่าแพ้ ولكن dan tetapi أدركهم mendapat akan mereka itu akan Qais من دعا المتحاربين للصلح. Mereka yang menyeru akan segala orang yang berperang bagi suluh, bagi berdamai. เป็นยังละคนลาว คนที่ต้องการเพื่อจะให้ damai ให้เกิดดีกันระหว่างสองพวก على أن يحصوا قتلى الفريقين Atau menghinggakan yang mati ada dua puak, ใครตายมากกันในสองพวกนี้ พวก Urwah กับพวก Kinanah เนี่ย ใครตายมากกัน พวก Qais กับพวก Kinanah ใครตายมากกว่ากัน นะ เจรจากันแล้วนั้น فمن وجد قتلاه Maka mereka yang mendapat akan orang yang matinya أكثر lebih banyak, أخذ دية الزائد mengambil ia akan diat zaid yang lebih. หมายความว่าพวกไหนที่ตายมาก ใครที่ตายมากกว่ากันนะ ขอเดียดรับเลย ขอเดียด ขอฆ่าเลย ขอฆ่าคนที่ตายมาก จะความหมายล่ะ ขอฆ่าเลย จะความหมายล่ะ หมายความว่าคนไหนตายมากก็ ขอฆ่าจากควายที่รบกัน فكانت لقيس maka ado iyo قتلى لقيس زيادة maka adolah bagi Qais زيادة lebih, lebih yang mati. หมายความว่าพวก Qais ตายมากกว่ากัน ตกลงว่าเสียเดียดแล้ว เสียค่าหาย أخذوا ديتها من قريش Mengambillah mereka itu Qais akan diatnya, diat ziyadah. من قيس daripada Qais. وتعاهد بها dan berjanji dengan diat حرب ابن أمية oleh Harb ibnu Umayyah. เป็น Harb สัญญาว่าจะให้กัน เสียหายนะ เสียหาย เสียหายต่อ อันน่ะ เสียคน Harb ไม่ใช่ เสียหาย เสียเดียดให้กับพวก Qais นั่นแหละ ورهن dan menggadai ia Harb. لسدادها bagi membayar akan dia makan yang dia, akan anaknya Aba Sufyan. หมายความว่ากูประกัน ประกันลูก เอาลูกกูเป็นประกัน นะ ว่ากูจะให้เดียดกับสูที่ปีต่อไปนี่นะ ไม่ใช่ กูจะให้ฆ่าแล้ว คนที่ว่าตายมากเลย ประมาณ หมายความลูกรับรองนั่นนะ เอาลูกรับรอง เอาลูกเป็นขวัญ เป็นตัวประกัน เอาลูกกูเป็นตัวประกัน وهكذا انتهت هذه الحرب Dan demikian นะ บังเกิดสงครามใหญ่ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรอก นะ เหมือนกับพวก Aus กับพวก Khazraj ที่มะดีนะห์ มันก็เรื่องน้อยๆ น้อยๆ มันจะเรื่องแพะมึงไปกินกับสวน ไปกินหญ้าสวนกูสักอย่างนั้นหรอกมัน มันก็ระวังนี่ แตกมัสยิด แตกสุเหร่ากัน มันจะเรื่องอะไรนะ เรื่องตัวหม่ำกัน แซงตัวหม่ำกัน ปานนั้นแหละ มันจะเรื่องอะไรนี่ มันจะเรื่องอะไร มา เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แปลกจัง حتى ألف الله بين قلوبهم, hinggo menjinak-jinaklah oleh Allah di antara hati mereka tu, hati Arab, จนกระทั่ง Allah Taala ให้ดีกัน ให้พวกอาหรับดีกัน وأزاح, dan menghilang Allah Taala daripada mereka itu, daripada hati orang Arab, هذه الضلالات, akan ini kesesatan, بانتشار نور الإسلام بينهم, dengan berhamburan nur Islam di antara mereka itu, di antara Arab. ด้วยนูรของอิสลาม ขยายตัวในพวกอาหรับ Andai kata dia, wallahu a'lam. เป็นคุณบุญนะ ที่เม็ดเรื่องนี้นะ